Ambassa station wo. Nai de, watoi warning tong mi. Ekdom nougkha ksoma khe tong jang rao wo. Nailai ra di. Views naithaoma ha ne. Bo chini gari thanng ya khong tong ou. 12ta wo ya khe. Nai di. Kama khe nuh nai. Tola pho tong chini dol rao nai ra di. Nai di, chini dol. Asuh khe ye phaing kla tora o bini. Ro uaingsa mthu se bung kri ang tong mi. Borok no bwkring aro, ro mi cha, cha khenchu tong si. Tao. Nai di, chung klang. Pai tong. Njang thanng nai ta. Hai, rtuh nai na, ma, ma suma lai khe se thai khui na nai. Msar biya ro tong khe se thai khui na ni hingye thang. अच्छा, ठीक है। Borok je hakcha zaga ni phai chutai chathai mai ya khe borok thumai yo. Ja boro de. Guest house na le. Nai da aro. Taoh khe jang chini. Chini pal ekdom ang no chicken yagmo charin phai tong. Poicha khe bo. Ong tong se. Taoh nai tong ni chung mangso dokan yo. Hah nai no nai tong ni. Mangso dokan hah nai. Ambassa watoi wa tong taoh wo. Nearest te. A few minutes later. Are watoi phai ye. Ekdom khe chompai tham nearest te khe rao thang. Jang. Gari ka thing pho kam sa na. Watoi wa thing yo, rchai sing thing yo, pa doka phung pai ma tong mi. Chini gari brouh bang ne. Nai de, jang buskang wo chung klang se. Sama ja wo ken nai. Buskang wo tre klang nai phai phi nai. Nai tong lama wo tre chung. Nuh nai no no. Kaham. Watoi wa tong na. Ambassa. Watoi wa thing mang ha. Dai ma thanng ya tong mi. Wa tong no watoi nai. 12 seconds later. Guys, ro Ambassa wo gari sro. Mane sinthi yo time 2-3 minute kaha. Thaoh ya so. To se. Phai, phai to. Jang nai sing ba. Taoh phai to. Taoh Ambassa taoh. Nai to. A few moments later. Khe Kanchanpur to Jampui road to phai tong. Lama nai tong di. Phai tong di. Taoh khe ro traffic wo sa check khe tong ou. Ro check khe tong thing naisinglai ma tong. Sa pho tung thanng no mo kom ya kho. Nai de mkla rao.